Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, кэрэ күөх кындалым, эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Бу күнү көрдөрбүт, кырдалыгар сүүрдүбүт, илибис тыл туйгуна имэҥ тыл тойуксута буолбут чулуукан уолун аатыгар ытык алааска бүгүн дьоллоох дьоро күн. Алаас бүгүн ис-истэриттэн сырдаабыт, өрө көтөҕүллүбүт дьон күө-дьаа саҥатынан туолла. Ахтылҕанын таһааран, күлүм-чаҕыл тырым күнүн күөрэччи көтөхтө. Хас үктэммит киһини уот ааныттан абылыыр сылаас тыыннаах алаас нууралыгар суулаан, өрүкүйбүт бэйэни уоскутан амыратан, аргыый алгыыр, бүөмүнээн арчылыыр алыптаах. Ураты дьикти тыыннаах дойду, ытык, ытык дойду. Манна кэлбит эрэ киһи барыта хайда эрэ били хуорун омоллоон эппитинии бу дойду хас биирдии хонноҕо быттыга бүтүннүү иччилээх, идимэрдээх. Онно кинилэри кытары итир-бутур кэпсэтэн, кинилэртэн күүс-уох ылан, кинилэргэ сүгүрүйэн, махтанан, манна олох атын эйгэҕэ тахсаҕын, туспа турукка киирбиккин бэйэм билбэккэ да хаалаҕын. Маннык дойду биллэн туран улуу киһини биэрэр була Балатыан Ойуунускайы. Муҥха дэлбэрийбит алаас дьиҥэр айан суолуттан олох чугас бар. Ол эрэн кини да бигис көстөн биэрбэттии бүөмчүтүк саһан сытар. Алааска киирбит киһи аан бастакынан Маппыайабыс учуутал 1906 сыллаахха аспыт оскуолатын сыһыары тутуулаах балаҕан дьиэни сэҥээрэр. Былатыаны учуутала бу оскуолаҕа сытыы өйүн иһин чаачар мэйиинэн сүрэхтээн турар. Алааһы кыйа Таатта үрэх намылыйан ааһар. Сотору бу мас күргэ оннугар үйэлээх таас күргэ тутуллуоҕа. Кэлбит киһи хайаан да тохтоон, чуумпуран, төбөтүн нөрүтэн ааһар сиринэн 1993 сыллаахха тутуллубут Ойуунускай буор кута буолар. Оттон ол оҕо Юнускай аан бастаан ытаан бэбээрбит, бу орто дойдуга уол оҕо буолан айыллан кэлбит буор балаҕана турар. Бүгүҥҥү күн үгэһинэн балаҕан буруота унаарыйар, алаадьы сыта дыргыйар. Көмүлүөк уот сыралыгар саһарчы буспут алаадьы, айах тутар хамсаныылар, ытык балаҕан кэпсээнэ, бу күн тосхойор дьоллоох дьоһун түгэнэ. Манна эрэ тиһиллэр үйэлээх кэпсээн кэрэтэ, манна өрүү кэтэһэҕин туох эрэ дьикти арыллыаҕын, харах онтон уоттаныаҕын, сүргэ үөрэн күлүмнүөҕүн. Биһиги улуу убайбыт Платон Васильевич Ойуунускай төрөөбүт алааһыгар, дьиэтигэр-уотугар, үөрэммит оскуолатыгар кэлэн кини иттибит, оттубут балаҕаныгар уотугар сылааһыгар сынньанан, чэй иһэн күүс-уох ылынар дьолун биллим. Уонна ити этэн аһарбытын курдук кырдьык туспа истиҥ эйгэлээх эбит бу алаас. Манна киирдэххинэ киһи хайдах эрэ толкуйдуур өйүҥ-санааҥ өһүллүбүт курдук буолар уонна инники өссө үлэлииргэ кынаттыыр курдук буолар. Онон сүрдээҕин үчүгэй уонна кэскиллээх тэрээһин буола турар. Бу маннык сирдэри биһиги сөргүтэммит ыччакка, оҕолорго көрдөрөммүт, кинилэр бэйэлэрин историяларын билэннэр улуу убайдарын Платон Ойуунускай курдук, Максим Кириллович Аммосов курдук, Исидор Барахов курдук, Степан Рыжиков курдук республикаларын туһугар туруулаһан үлэлииллэригэр кынаттыыр дии саныыбын. Алаас Нууралыттан Чөркөөх килбэйэр киинигэр Ойуунускай хомуһун хоһооно, илбистээх тойуга дорҕоон буолан дуораһыйан саҥа буолан сатараан, күөх дуолга көҥүлгэ көччүтэ көтүтэр үрдүк үөрүүгэ холбоһобут. Лоп курдук уон сыллааҕыта үлэтин саҕалаабыт Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас түмэлэ симэниэҕинэн симэнэн күндү ыалдьыттарын көрсөр. Дьон бу улуу күн сорҕото буолан, маннык дохсун үөрүүгэ, дьоһуннаахай хамсааһыҥҥа кыттыһарыттан, сирэйдиин-харахтыын сырдаан, харыс үрдээн сылдьалларын көрөр үчүгэйиэн. Оттон биһи бу чөркөөхтөр Платон Алексеевич Ойуунускай биир дойдулаахтар буоллахпыт. Тойуунускай бу автономия олохтообут киһи Онон биһи бу хас эмэ улахан үөрүүлээх. Өйнөн бу бырааһынньык биһи наһаа кэтэһэбит септи. Холобура мен бу бырааһынньык советскай былаас баар буолан эпти. Автономия баар буолан биһи бу үөрөхтөн ким үчүгэй олоххо кэлиэхпит эпти. Чахчы даҕаны бар дьон сүргэлиин көтөҕүллэн, сүрэхтиин өрүкүйэн, бу улуу күнү уруйдуур чулуу уолун айхаллыыр. Чөркөөхтөр эһиги наһаа дьоллоох дьоҥҥут баччаҕа диэри холобура кайдаах буолаҥҥыт кини эһиэхэ арчы, бөҕө тирэх буолар аат, олох манны көмүскүү, харыһыйа уонна көмөлөһө атар ону хөбүлэһээҕин да. Хөбүлэһэн ол иһин адьас ытыктаан тураммын кэлэн турабын. Ыарыйдарбын даҕаны. Ойууска олох сүрэххитигэр өйгүтүһэн аатырнаар илдьэ сылдьаҕыт. Киэн туттар киһибит буоллаа Бу күҥҥэ төһө үөрэҕитий, төһө өрөйөҕүтүй, чөрөйөҕүтүй? Үөрэн чөрөйөн туран бу кэлэн турабын. Бүгүн олох улаханнык туохтуохпун баҕарабын. Үөрэ-көтө уонна хайдах эрэ ис-испиттэн астынаммын этиэхпин баҕарабын. Араас көлүөнэ хаастаахтар бары кытыннылар. Олох эдэриттэн кырдьаҕаһыгар тиийэ. Онон наһаа үчүгэй олох аманнык да түмсүүлээх буола туруоххайын. Соҕотох бу манна туйгун дьон төрүүллэр, соҕотох бу манна соргулаах үөскүүллэр. Мин кэрэ дойдукам улуу дьол уйата, мин туйгун норуотум айар күүс кыһата. Хараалы халбарыарын иннигэр анна да бараммыт, арахааммыт тохторо. Син биир буолба! Бар дьон кинилэр уоттаах төлөннөөх тылларын саҥаларын, олохтоох өйдөрүн, дьоҥҥо норуокка чугастарын сөбүлээн итэҕэйэн талбыт Таатта 100 дьокутаата болҕомто киинигэр. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, уостан сүтэр уйгулаах, муҥ, сор, суунаһалаах, муур-таар бэйэкэлээх, орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Кэлбит күн кэскилин мин тойук туойабын, мин туйгун норуоппар, мин улуу урдуспар, миҥэ тыл бэрдинэн бу ыллыы турабын. Таатталары кытта бу дохсун үөрүүнү Ил Түмэн дьокутааттара, ыаллыы Амма, Уус Алдан, Чурапчы улуустарыттан дьоһун ыалдьыттар тэбис тэҥҥэ өрүкүйэ, ис сүрэхтэн үөрэ үллэһиннилэр. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сылыгар мен санаабар бу Былатыан Ойуунскай курдук саха улуу киһитэ төрөөбүт сиригэр улуус дьоно-сэргэтэ бары саха дьоно үөрэ-көтө мустуохтаахтар уонна бу маннык улахан тэрээһин буола турар тэрээһиҥҥэ кытта сылдьарбыттан астынабыт. Саха омуга 100 сыллаах историялаах омук буолбатах, түҥ былыргыттан барар ол онно биһиги биир дойдулаахтарбыт эмиэ үтүө кылааттарын киллэрбиттэрин бу үтүө күннэргэ эмиэ ааттыахпыт диэн эрэнэбин. Бу үйэҕэ биирдэ үүнэр сүдү күҥҥэ үөрүүнэн туолбут бар дьон хараҕын далыгар улууспут үлэнэн ситиһиинэн бастыҥнарыгар дохсун ытыс тыаһынан үрдүк наҕараадалары туттардылар. Ой, доҕоттор, олох чахчы соһуччу үөрүү буолла. Мин ситиһиим эрэ буолбатах. Элбэх буоллахха, түмсүүлээх буоллахха оччоҕуна эрэ кэлэр. Онон бүгүҥҥү мин бу килбиэни, килбиэни дьоммор-сэргэбэр аныыбын. Бу сылдьыбыт эрэ дуораччы саҥардыбыт, көрбүт эрэ куттуун-сүрдүүн долгуппут, бүүс бүтүннүү иэппит, куоппут, үөрэн саҥа аллаппыт үрдүк тэрээһин, кэрэ кэпсээн буолан тэнийэр сэргэх сэһэнин силигин ситэрэн, бар дьон биир долгуҥҥа уйдаран, үөрүү үҥкүүтүн төрүттээтэ, күн үҥкүүтүн эргиттэ. Улуу убайбыт Ойуунускай баар буолан биһи бу автономияламмыт дьоллоохтук олоробут саха омуктара улуу дьоммутугар барҕа махталбытын этэбит. Оо, махтал хааныруу киһибэр. Хаамай долгуйан тураммын олох. Кинини үчүгэйдээх ынахтына просто дьоллонобун. Чөркөөх ытык сириттэн алгыс ылан, үөрүүнэн дьоллоно туолан, Улуукан күнү уруйдуур тэрээһин сарсыҥҥытыгар улуус киинигэр Ытык Күөлгэ салҕанна. Таатта үүнэр кэскилэ Авсентий Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей 100 уолана үйэ саас тухары умнуллубат умуллубат дьылҕалаах, киэн туттар биир дойдулаахпыт Былатыан Ойуунускай хомуһуннаах хоһооннорун өйдөрүгэр-сүрэхтэригэр сөҥүөрдэн, долгуйа, дуораһыта, дуораччы, доргуччу аахтылар. Дьэргэлгэн уотугар дьиэрэҥкэй тэбэммин дьиэрдэ тойоммун. Доргутоом, долгутоом! Доргутоом, долгутоом! Барыгытыгар бүгүҥҥү улуу бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран дьолу-соргуну, уһун дьоллоох олоҕу, уһун үйэни бөҕө да бөҕө доруобуйаны баҕарабын. Тааттатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Таатталар өрөспүүбүлүкэ олохтонуутугар диэн саҥа чахчылары бар дьоҥҥо билиһиннэрэ көрдөрөр, кэпсиир быыстапка сүрэхтэннэ. Набылатын Алексеевич Ойуунускай аан бастакынан Губчика председателэ, онтон Совнарком председателэ, онтон 1923-тэн 26 сыллаахха диэри ЯЦИП председателэ, уонна 1934 сыллаахтан аан бастакынан Саха сиригэр тэриллибит суруйааччыларын союһун председателэ буолар. Кини аттыгар олорор Афанасий Васильевич Давыдов, биһи олох билбэт киһибит, бу кэнники таххыбыта тыараһа киһитэ, бу 1919 уонна 20 сыллардаахха аты эргиэн промышленноһын наркома диэн. Онтон манна көрөбүт Алексей Федотович Бояровы, бу 1927-28 сыллардаахха үөрэх, доруобуйа, социальнай обеспечение наркома диэн. Онтон Кулаковскай Роман Федоровиһы көрөбүт, кини 1927 сыллаахха ис дьыала уонна үлэ министрэ диэн, саппылаахалаах үлэ диэн онтукатын ити кэнники архыыптан ситэрэн биэрдилэр. Онно Петр Павлович Кочнев диэн бу эмиэ 1929 сыллаахха нарком эмиэ ис дьыала уонна үлэ министрэ диэн билиҥҥитинэн министр буоллаҕа дии Иван Пудович Жегусов эмиэ 1929 сыллаахха үөрэх наркома диэн оччолорго туоҕа уже соцобеспечение диэнэ суох буолла уонна буоллаҕына 1937 сыллаахха хас сыллаахха Петин институту бастакынан аспыт ректор Уонна Константин Алексеевич Сокольников эмиэ 1929 аҕыс сыллардаахха эмиэ нарком труда буола сылдьыбыт эбит. Ананий Кононович Андреев 1929-35 сыллардаахха ЯЦИК председателэ, ону ааһан 37-38 сыллардаахха аан бастакынан сахалартан үрдүк үөрэҕи Жданов аатынан бүтэрэн коммунальнай хаһаайыстыба министринэн үлэлээбитэ. Бу курдук улуукан күммүтүн Ойуунускай тэтиминэн дирбийэн-дарбыйан, тибийэн-табыйан, долгуйан-оргуйан, сүүһүнэн киһи күргүөм үөрүүтүнэн уруйдаан, айхаллаан көрүстүбүт.